Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Aijja 22 tarík Disembor 2021, aijjar ziyán news eriya, Bormar NUG governmentor human right ministry ttu, ar de asé Bormar NUG government ottu, tara press statement nelaiyóre, Karen state or Laicho town or mazé Bormar military ókkole de asé uottú hámla goríyóre, górbari lussani gorédde, manúic ókkol maredde, étolla bóli, górbari fura de féledde, étolla bóli, 2000 ottún aró eddinor mazé 2000 ottún aró bec manúic górbari sára ói giyé goi. Tóile endilla eddinor mazé 1500 ottún aró bec manúic Thailand or ikká farai zargói. Tóile endilla India r ikká farai zargói Shan state ot. Étolla bóli Bormar NUG government ottu Thailand or government ottu India r government ore temporary shelter diyóre manúic zadde ítarare relief ókkol, háiddo ókkol, tarar zan basai de sáaijjo ókkol goríbolla bóli Thailand or government or ottu India r government ore request goijjé NUG ttu. Tóile Laicho town or mazé ze niki Bormar terrorist military ókkole hámla gorér, beci manúic ókkol murder gorér, 18 zon ottún aró bec civilian mori giyé bóli óre de asé news or mazé aiccé. Tóile yían or zoriya Karen state or mazé furafuri manúic ókkolor solafira, manúic ókkolor hána lona beci obab ói giyé goi. Thaim ibát NUG ye de asé tara aró statement or mazé public ore de asé confidence dedde, acá dedde, ki bóli hoilé, añára tuáñrar support ot así, tuáñra fight goró, tuáñra lorai goró, tuáñra military re hótom goró, tuáñrar zedún zorurot ókkol asé, inore añára fura gorí diyum, en hoiyóre NUG r statement or mazé hoiyé de, yían de asé statement or mazé clear gorí aiccé. Tóile Karen de asé nation, Karen organization ókkol decór bútore de baáre asé de tarár torfóttu. Tóile Karen state or mazé tel gas ottu ze revenue military ókkole fa. Tóile Karen state ore Karen community ókkole tara nize kobza goríbolla, tarar dohólot tákibolla, Karen community re aroz gorí ba ze honó electricity bill, current or bill eriya, tóile tel gas or revenue, zin niki ejara de de thiañ ókkol fa government e military ye, tóile iín óite cúru gorí honó ekkán sis government or átot no zafon, public or fund ot zaiyóre, public or budget ot zaiyóre, public e iín loiyóre military r against or mazé fight goríbolla, sór saman kiníbolla, public ore húciyari diyé Karen National Organization ókkolor torfóttu tarar press statement or mazé yíanore clear goríyore hoi dahaiye. Tóile Karen or baáre asé de organization ókkole, tóile Karen state ot soledde maramari ibá de asé muúntu aró beci óibo de yían de asé tara dekér en hoiyé. Tóile military ókkole uottú hawai hámla, nizor decót nizor military ókkole, ze military ye public ore basaibólla bóli, public or sóijja hísafe, servant hísafe táke, e military ye nizor decítta ókkolor uore enguri hámla goríyodde, enguri de asé uottú hámla gorí gór bari dóngco gorí féladde, fura de féladde, public ókkolore murder gorédde, dhoóñr dhoóñr átiyar ókkol use goríyore. Hétolla bóli Irrawaddy News e hoódde ki bóli hoilé, Karen state or uggúa musolmanor fua Ilyas, tóile te de asé maramari dekónor zoriya, military ókkole hámla gorónor dekónor zoriya, tóile maincóttu sáaijjo maiggé, añáre de asé manúic basattún aró añáráre átiyar kini do, añára de asé military loi fight goijjum en hoiyóre. Tóile public ókkol, innocent manúic ókkol ehón nize átiyar dóriyóre military ókkolor against or mazé fight gorér bóliyóre de asé hoiyé. Hoóde 3000 dollar loiyóre uggúa hátiyar kina fa, M16 odda A4 rifle ziba asé, ibá de asé 44 rifle, tóile iín de asé 3000 dollar or bútore fa, 3000 dollar or dóre añáráre modot goró, añára átiyar kiniyóre tarár loi military loi fight goríyum en hoiyóre tara public ókkol, nojuwan ókkol, youth ókkol lorair mazé de asé lami zargói. Bormar mazé recently ehón Karen community tara hoódde ki bóli hoilé, añáráre zendilla gorí tara añáráre dóngco goríbo gorók, kintu añára de asé military ókkolore dec sára goríyore sáriyum bóliyore en hoiyóre tara hímmotor sáte public or youth ókkol, nojuwan ókkol de asé neeli zargói bóliyore news or mazé aiccé. Moggoi town or mazé Bormar military ókkole cúkkurbar din air strike goijjé de Namka Ingonjo township or mazé. Tóile 30 zonottún aró bec de asé civilian mari félaiyé buliyóre newsor mazé aiccé. 100ttún aró, 1000ttún aró bec farailla ókkol, local social worker ókkol said at 20 deaths. 20 zon foijjonto tarár mora de asé lac faiyé. Voluntary goré de endilla manúic ókkole tará de asé, tará estimate goijjé de 30 zon foijjonto public mara giyé, lekin añára 20 zonor dead body de asé morar lac de asé faiyí en hoiyóre tará de asé statement or mazé leikké. Magway Township or military ókkole cúkkurbar din air strike goijjé de, uottú hamla goijjé de, hawai hamla gorónor zoriya public ókkol beci luksani ódde yián de asé public e hoór. Karen people displaced by fighting near the Lashio in Karen State or mazé Myawaddy Township or mazé were forced to flee again de. Tóile manúic ókkol de asé farar mazé hamla gorí baade yó manúic ókkol neri zaibolla military ókkole mojburi gorér buliyóre de asé news or mazé aiccé. Update: Karen, due to shelling attack by Myanmar military last night, IDP in Palo Village hoódde border were forced to flee the against. Tóile manúic ókkol neri zaibolla tará de asé force gorér buliyóre Thailand or ikká military ókkole hoór. Karenni de asé People Defense Force Pesu Kakore Tatmadaw ye hoódde ki buli hoilé, Bormar military ókkole tará de asé gór ókkolor mazé oin dórai der, tará de asé farar mazé de asé hátiyar ókkol dhoóñr dhoóñr use gorér buliyóre de asé Karenni de asé Pesu Kakore Tatmadaw ttu yián de asé tará clear goríyóre news or mazé aiccé. Tóile endilla Bormar hár ekkán state or mazé fottí din daily basis maramari ókkol soler, public ókkol ó morer, military aró beci morer. Military ókkolore gúm haram gorí félaiyé, tará uottú hawai hamla sára ground level military ókkole honó zagat mukabela goríyóre tarár loiyóre kamiyabi gorí no farer buliyóre de asé endilla news or mazé de asé aiccé. Tóile Arkan state or recently Mogor propaganda gorónor zoriya Mogor AA de asé United League of Arkan, ULA torfóttu statement nalonor baade Arkan state or Mondo, Busidong, Rasidong, Saitwe zaga zeçé Musolmani elaka ókkol asé zaga inor mazé e Mogoddo Rohingyar bútore propaganda saraibálla ze niki hodin plan program loiyóre, mastermind loiyóre ham gorí zar, inore kamiyabi goríbolla. Tóile aijja de asé Busidongor elakar mazé Rohingyar de asé dánor farar mazé de asé oin dórai diyóre, oin zalai diyé buliyóre news or mazé aiccé. Set on fire by Arakan Army two Rohingya paddy field, mane duiyan Rohingyar dánor kétor mazé Busidong Township or mazé. Aijja de asé 21 tarík raitor mazé, 21 tarík 12 mac 2021 raitor mazé de asé hamla de asé oin zalai diyé buliyóre news or mazé aiccé. Endilla Bormar fottí zaga zagar mazé Rohingya Musolmanor uore pabondi ókkol ar Mogor AA de asé tará powerful ónor zoriya fottí zaga zagar mazé tará de asé endilla Rohingyar uore tax oddo bet endilla sanda ókkol de asé felar buliyóre public or torfóttu news endilla report ókkol dedde Bormar bútoror ground level report ókkol aiyér. Hás gorí Rohingya community hoódde ibá Rohingya uggwá indigenous Bormar asóli mirasdar ónor baade yó Rohingya community r uore ektorfiya hatred oddo noforoti felaiyóre, ektorfiya zulum goríyóre zadde yiánore de asé hás gorí Rohingyar activist oddo Rohingyar community r torfóttu, Rohingyar elomdar somazor, Rohingyar expert ókkolor torfóttu yiánore furafuri condemn goríyóre Mogor AA r hañsé joldittú joldi Rohingya community r uore zulum bon goríbolla buli request goijjé de endilla statement ó asé.